Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, risampun pandemi nglintang, akéh krama ring jagaté pamekas Koréa sampun ngawit ngrincikang galah liburan. Silih tunggil destinasi favorit sané pacang karauhin inggih punika ka Pulau Bali. Karencanayang penerbangan langsung Koréa Bali digelis kabungkah, tur pangrauh turis Koréa pacang ngosekin Pulau Bali antuk mawisata. Parindikan inucap kabaosang langsung oleh Konsul Jenderal Republik Korea ring Bali, Mon Yonggu. Dané maosang penerbangan langsung saking Korea nuju Bali pacang digelis kabungkah ring tengahing bulan Juli warsané mangkin. Anut seselah sané kalaksanayang ring Korea, Bali kantun mungguh dados tetujon utama turis Korea. Pamekasipun majeng krama sané wau ngranjing grahasta asrama. Ada berita yang bagus bagi masyarakat Bali. Mulai tanggal 14 Juli ini ada penerbangan langsung dari Korea ke Bali. Mulai tanggal 23 Juli ini, setiap hari ada penerbangan langsung. Jadi, turis Korea akan membanjiri Pulau Bali. Dalam survei Korea pasca pandemik, mau ke mana sebagai tempat liburan? Nomor satu, Pulau Bali. Jadi, orang Korea paling suka tujuan Pulau Bali, terutama pengantin baru mau menikmati bulan madu di sini. Duaning pandemi sampun nedunang, nanging disiplin prokes patut katelebang becik oleh krama, wiadin wisatawan sané malancaran ka Bali. Kaaptiang malarapan sayan nglimbaknyané industri pariwisata Bali, antuk ngrauhin wisatawan domestik miwah mancanegara sida nincapang ekonomi pamekasnyané ring Bali. Juliana, Bali TV.